Ma ühendasin matemaatika ja muusika või siis füüsika ja muusika. Ma kasutasin logistilist kujutist, mis on siis üks matemaatiline valem, et genereerida meloodiaid. Ja see meloodia, mida ma just ette mängisin, see oligi genereeritud siis hoopis matemaatilise valemi poolt, mitte inimheliloe poolt. Loodus on hästi palju ehitatud üles fraktalitele, kus leidub erinevaid siis matemaatilisi seaduspärasusi. Ja mina võtsin need matemaatilised seaduspärasused ja kasutasin neid muusika loomiseks. Kas või see sama valem tegelikult mul oli, millest ma selle muusika välja võlusin, oli loodud siis putukate populatsiooni kasvu siis ennustamiseks.